Ang batang atat na atat sumakay sa kotse at umalis. Tatay, bye-bye. Bye-bye muna, bye-bye. Bye-bye. Bye-bye muna. Basta na yugyog. Gusto yung sa sasakyan. Bye-bye. Bye-bye, tutoy. Oh, yug-yug. Tutoy, bye-bye. Iupo nyo nga sa upuan. Paano reaction? Upo na si Bossing. Tutoy, yung mainit. Si Bossing. Achoo. Oh, narinig ka pa yata. Tutoy, bye-bye. Bye-bye, tutoy. Tutay, tatay. Tatay. May dala akong ulam. Wa. Balaga. Balaga. Oh, sandali. Labas na, labas na. Opo. Labas na. At hindi ko Bing. Upong upo, sitting pretty.